Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo Uni. Kini ko Uni nio berbagi resep mambuek sarden kantang balado atau sarden kentang balado. Sarden kantang balado ini merupakan salah satu menu favorit keluarga Uni. Apo sajo bahan dan baa caro mambuek kantang sarden balado? Yuk kito buek samo-samo. Iko nyo bahannyo, satu buah sarden yang agak gadang. Sarden ko tasarah kapado dunsanak mereknyo apo sajo. Di siko Uni indak manyabuikkan merek. Duo buah kantang yang alah Uni kupas. Kantang ko Uni randam jo aia supayo kantang ko indak mahitam. Duo buah daun bawang yang alah diiris tipis. Sudah tu, lado bulek atau cabai merah keriting sabanyak 250 gram atau saparampek kilo. Duo buah tomat merah nan agak gadang, sambilan siung bawang merah. Sudah tu, jan lupo garam jo panyedap sacukuiknyo. Kini ko langsuang sajo kito mulai lah sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Kito akan langsuang bukak sarden ko. Sarden ko kini alah gampang untuak dibukak, karano panutuiknyo pun alah simpel modelnyo. Sudah tu, masuakan ikan sarden ko ka dalam mangkok. Beko ikan sarden ko sabalun kito ladoi, akan kito goreng dulu sabanta. Sudah tu, kantang yang lah kito kupeh tadi, kito balah-balah manjadi babantuak potongan samangka. Jikok dunsanak nio manambah kancia atau duo lai, indak juo baa doh. Nah, kiro-kiro bantuaknyo saroman iko. Alah tabalah kantang ko sadonyo, sudah tu agiah garam sacukuiknyo. Uni maagiah satangah sendok makan kurang saketek. Sudah tu, ado-ado sabanta agar kantang ko tagarami sacaro marato. Kalau sadonyo bahan alah siap, kito langsuang sajo manggoreng kantang ko lai. Siapkan kuali, sudah tu masuakan minyak. Angekkan minyak ko sampai batua-batua angek. Alah angek, baru masuakan kantang. Bolak-baliak kantang ko supayo matangnyo marato, dan goreng kantang ko sampai bawarna kuniang rancak atau kuning keemasan. Dan iko alah sadang elok rancak kuniangnyo, buliah kito bangkik lai dan kito tirihkan. Kini kito akan mamasak sardennyo lai. Uni akan maagiah tahu satu tips agar waktu mamasak sarden ko, minyaknyo tidak meletup-letup yang akan mungkin mengenai muka atau wajah kito. Tambahan 1 sendok makan tapuang terigu, kemudian biar manyatu sabanta jo minyak. Sudah manyatu, baru masuakan sarden kito ko lai. Uni jamin, minyak ko tidak akan meletup-letup, dan dunsanak tidak perlu manutupnyo jo tutuik panci, dan ndak perlu takut ataupun khawatir untuk mamasak sarden di maso yang akan datang. Dan adapun kuahnyo akan kito sisihkan dulu. Jan lupo baliak juo sarden ko agar tidak anguih di salah satu bagian sisinyo. Dan masak sarden ko sampai matang. Mamasak sarden ko dunsanak indak pulo talalu lamo doh, karano kalau talalu lamo, inyo akan kariang dan rasonyo indak lamak. Cukuik satangah kariang sajo saroman iko, lah sudah saroman iko angkek dan tiriskan. Kalau sarden kito ko alah masak, kito sisihkan dulu. Kito akan manggilang ladonyo lai. Siapkan alat panggilang lado, Uni manggunakan batu lado, atau kalau dunsanak nio manggunakan blender, indak juo baa doh. Uni potong-potong dulu saketek agar Uni gampang untuak mahaluihkannyo. Sudah tu tambahkan garam sacukuiknyo, kiro-kiro satangah labiah saketek sendok makan. Kalau lado untuak sarden ko, biasonyo Uni manggilangnyo indak talampau aluih, cukuik kasa-kasa saketek. Saroman ko lah jadi. Sudah tu Uni masuakan bawang merah. Sudah tu aluihan juo bawang merah ko, tapi indak usah talalu aluih bana. Biasonyo kalau talalu aluih, raso lamak dari bawang ko manjadi bakurang. Sudah tu, irih-irihan tomaik merah. Sudah tu, aliahan juo tomaik kito ko. Sudah tu, terakhir tambahan irisan daun bawang atau irisan bawang perai. Gunonyo daun bawang kito ko, dunsanak, selain untuak malamakan lado kito ko, daun bawang ko bisa berfungsi untuak mailangan anyia dari kuah sarden. Jadi nanti kalau alah jadi, sarden kito ko sabana lamak, dunsanak, indak akan anyia. Nah, kalau lah sudah lado kito ko, lansuang sajo kito goreng lai. Kito siapkan kuali, tambahan minyak. Alah angek minyak ko, masuakan lado kito ko lai. Sudah tu, lansuang masuakan kuah sarden yang kito sisihkan tadi. Aduak taruih, sudah tu masak lado goreng kito ko sampai matang dan indak babau langu. Tambahan penyedap atau kaldu bubuk sacukuiknyo. Kalau lado goreng kito ko babaun langu dan mambuek kito basin-basin, itu tandonyo lado ko alun masak. Kalau lah masak, inyo akan babau harum dan indak manyengat hiduang. Sepertinyo iko alah masak, lansuang kito matikan api. Sudah tu, masuakan kantang goreng kito tadi, jo sarden yang lah kito goreng tadi. Sudah tu, siram-siram saketek kantang jo sarden ko jo lado kito tadi. Ndak paralu diaduak bana, soalnyo sarden ko sangaik lunak, jadi gampang patah. Sudah tu, lansuang sajo awak sajikan lai. Artinyo, sarden kantang balado kito ko alah siap kita nikmati. Iko nyo kawan-kawan, sarden kantang balado atau sarden kentang balado. Sadonyo bahan bumbu alah Uni sabuikan dan juo caro mambueknyo. Salamaik mancubo di rumah. Mokasih dunsanak alah manonton video Uni. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.